A oa. Ur wech 'meus klevet ma zad kontañ se, met ur wech pe div wech met an dra-se zo chomet 'ba 'm spered ha c'hoarzhin c'hoazh. Bon, ma zad oa o labourat 'ba 'ba paper Bolloré pe 'ba 'n uzin Bolloré mod 'veze lâret ha setu degouezhet gantañ un dra souzhus, ur c'hleñved souzhus a-walc'h ha eñ zo aet da wel an infirmierez, infirmierez an uzin. Ha 'neus lâret oh ma faotr paour, ma faotr paour, c'hwi 'peus tapet ar zona. Oh ! Ha neuze kamaraded ma zad da roll gantañ 'peus tapet soaet Ba en deus lâret din emañ ar zona met n'ouzon ket me petra eo zona. Oh paour soaet paour, ar zona zo an dilde met n'eo ket dav deoc'h mont well ur milichenn peogwir ar milichenn ne reio netra evidoc'h paour. Dav deoc'h gwell ur sorser pe un diskonter. Oh ma stoupenn sur ne gredont ket en traoù e konnerioù-se sur n'int ket. Met gwir eo ma zad a na un droug spontus tout an dud a neus bet d'ar zona a lâr eo un dra spontus. Ha ma mamm-gozh ha ma mamm a lâre da'm zad dav da'm da wel ar Ha ma mamm-gozh ha ma mamm a ouele ah bon 'barzh fin bon dam deus. Met savet jeu etre an daou den tabut pe bedoù ma 'peus c'hoant mod 'vez lâret ba du bedoù. Ha ma zad a lâre ne gredan ket en ho troioù sot. Ah, du eo ar sorser, forzh penaos ne ran netra evidoc'h. Peuh ! Nann bezañ ne c'hallit ket gober netra. 'Ba ar sorser ? Ha setu ma zad o vont war-zu an nor evit achap kuit. Ya, met neuze 'oa Marjan. Marjan 'oa gwreg ar sorser. Ha Marjan 'oa ur vaouez vat hag estimet. Ha setu Marjan oc'h aotrouz he gwaz. Soa, ankouaet 'm eus da lâret ma zad 'oa Soaet hag ar sorser e anv 'oa Soa, François. Soa c'hwi 'soñjo an den-se. Ha neuze setu lakaet ma zad en e goñsoù, ajet ma 'peus c'hoant, war ur gador, staget e zouarn doñ a-dreñv e gein, an div vaouez e pep tu dezhañ, ar sorser a-dreñv ha Marjan o heuliañ jestroù he gwaz hag hemañ o lenn e litanioù. Da'm soñj ne ouie ket lenn, ne ouie ket lenn, met memes tra gober van da lenn, se zo un dra estlammus. Ha setu eñ da lâr an dra hud on aet gant kalz tud me 'gred. Tilde ter ter, teu ket war-lerc'h na amm na neblec'h ha sur wel matreuz ne vo ket komprenet war e rovo gourvezet ma 'peus c'hoant war ar wel kousket 'neus soaet e-pad an nozvezh leun paret deus e dilde milliget.